Hello guys, bakunzi ba Sunny Stars TV, ndabaramukije, ndabakunda cyane. Bakunzi ba Sunny Stars TV, mwamaze kubibona kuri MIC uri kumwe na Baddest Obo International Boy. Hama rero today, uno munsi abesi le 11 mai, wamaze mukuru w'aba star, Sunny Stars TV turonse amakuru yuko mwarabonye ikiganiro ca mbere twakoze, babandi basaba ko boza gufasha muri prison centrale Gitega, bari baje gufasha. Twahashitse, bamwe turababonye bari hajya inyuma, ngira turaje ingeshe tuvugana nabo. Man, ugumane natwe, ubane natwe, turabigusavye cyane. Abarasta bamwe twabonye bari hanze, natwe twahashitse, dukeneye twumvirize amakuru baduha. Ugumane natwe, ubane natwe. Utaraga subscribe, ubanze uyikore byose, na comment na share, ubane natwe. Jah bless, twagiye, ugumane natwe. Sunny Stars. Bona twamaze gushika kuri ya prison centrale Gitega. Bamwe ngira mu ba rasta mwamaze kubabona, bamwe ngira n'abandi bamaze kwinjira, sinzi. Hinge tubayage, tuyage nabo, baraza kutubwira vyinshi kuri bo. Salama rasta man. Asalama. Urameze fresh? Fresh sana. Kazina ninde? Elsi Kibamba, noma sana. Ni noma sana, no musi ni noma kada musi mukuru wawe. Ah, turakivuruga hiyo kabisa. Wameze fresh mugabo? Fresh sana. Reka turamutse n'abandi nga. Salama rasta. Ah, yes, nipo kabisa. Wameze fresh? Ni fresh kabisa. Nawe akazina ninde? Nanje ni Filemo Marasta. Kubera iki marasta? Marasta kubera ndi umurasta, nkunda iragi rya Bamar. Rya Pamar? Yes sir. Buno musi hajya twibuka imyaka ingahe adusigiye iryo ragi? Imyaka 40 asize iryo ragi, yitavye Imana. Jah bless, fresh rasta? Safi Rastaman. Nawe urameze bien sana? Mimi nashukuru kweli. Aje. Rero kabisa. Twagu Na wewe? Twagusanze ni Aha ni ku mpimba y'Igitega, prison y'Igitega murahabona. Kubera twagusanze nga? Oh, twaje kwifatikanya na bagenzi bacu baboshwe. Kinde twabasanze hanze gamani? Batwankiye ko twinjira, muga hinjiye abakenya, natwe muga twihanganye nkuko bimeze nyene mu buzima. Babankiye ko mwinjiye? Batwankiye Nga kabisa. tuyage n'undi nga twasi tumuramutse, nga twaza kuvugana vyinshi. Nawe umeze fresh? Fresh kabisa. Nawe akazina ni? Ni Emmanuel Ndikumana, bazwi ku izina rya Magnet. Magnet, Magnet, nawe usanzwe uri umurasta? Okay, sindi umurasta, je ndi umusitari ariko nifatanije n'abarasta. Bagiye bavuze umusitari, twumvike. Umusitari navuga ni umuntu yamenyekanye, inyenyeri ibonekera abandi bantu bose batandukanye. Bagiye ubonekera abandi bantu gute? Mu bintu bimeze gute? Okay, mu bintu kuba umusitari kwanza ibikorwa Ibikorwa bimeze gute? Tubwire bien. Okay, kuba umusitari ni ukuba uri icyerekezo cy'abandi bantu bose batandukanye bakurabirako ku bikorwa ukora, kuririmba cabure, mu bindi bikorwa nyene bijanye ni iby'iterambere. Yangira turasubira kuyaga, reka manze subirane n'uyu uye mbakazina wavuze ngo nini? Elsi Kibamba, noma. Si Kibamba, umwe muri mwebwe yatubwiye yuko babankiye kwinjira, be babankiye kwinjira kubera iki? Asha, ngo kubera ngo iki kirezo cyorezo, iki kiza ca COVID-19, ngo bayirusha abantu bake ashobora kuyinjira. Kwe niko twabifashe kweri, twe byadutangaje sana ku buryo n'abamenyesha makuru bari baje kwifadikanya natwe kugira ngo dushobore gutanga amashusho meza, kweri babanki. Ubu natwe twoshikangira ntibotwemerera? Asha, nibo bemera basi nikijya yego. Mbe iyo ntumbero yo kumva ko muza gufasha ngaha mu gasho mutagiye ahandi vyagenze gute? Idea yavuye ibintu vyo kwiyumvira kuza ngaha? Akarorero nk'umuntu w'umurasta n'umuntu aca mu bibabaro myinshi, agahura n'ibintu byinshi. Turi kumera amajote na Carton yaririmbye intimba y'umunyoro, rya n'umuntu yariye umunyororo sana, yasantrajwe sana. Twahisemo kweri kwiyunga nawe n'ibisiga n'abagenzi be baba yarasize inyuma. Yavuze ati nanjye sinobibagira. Natwe nk'abarasta baririmbyi twese kuri uno munsi twahisemo kweri kuza kwiyunga nabo, turabe ico tubafashanyamo kuri uno munsi. Yangira na cameraman aza kuronka icyo avuga ko nawe nasanzwe ari umurasta. Reka tuvugishe uyu nawe. Mbe mu gihe babankiye harya basi n'uwo bashoboye kwinjira harya, rasta gisigura iki gamani? Rasta ni ikintu gikomeye sana, kubera ni ikintu kigoye no gusigura, kubera n'umuntu yitanga akerekana abandi bavandimwe bagiri mu ngorane, akabafasha, ategereza nyene kwerekana ikintu yoba ari umurasta nyene kugira werekane urukundo Kuri wowe ni igiki catumye wumva abo barasta? No, Canke rasta n'umuntu wari we wose? Kuko hari abantu batahura yuko ubonye afise dread ngo ari we rasta, canke iki rasta ni iki? Nico twashaka kutubwira. Rasta ntabwo ari dread, rasta n'umutima w'umuntu yerekana. Mu gufasha uwundi mugenzi we mu ngorane. Kuri wewe hajya rasta arangwa ni? Yes, rasta arangwa n'urukundo, akarangwa n'amahoro, akarangwa kandi n'ibikorwa, yego. Guys, we mukunzi wa Sunny Stars TV, reka turindire abari indani, ngira nibavayo baraza kutubwira byinshi ku byabereye indani, ko mva bamwe babankiye, natwe ngira ntivyo kunda ko dushika indani, ngira nta rusha dufise. Nibavayo turaza kumenya vyinshi kuri bo. Ugumane natwe, ubane natwe. Yeah, friend, guys, wewe mukunzi wa Sunny Stars TV, twa twakwemereye ko turindiriye abavuye indani gufasha gutanga imfashanyo. Bamwe twaganiriye, abari basigaye hanze bavuze ko babankiye kwinjira, ko natwe naho twari gusaba urusha rwo kwinjira bitari gukunda, gusa ngira ntimusha zidakunze. Reka rero tuganirize muri bamwe, ngira twabonyemwo numwe mu vyamamare mu muziki, ariwe Amerike. Baraza kuduha amakuru menshi. Aba n'abarasta b'Igitega bari bakoranye, ngira murababona bose. Cameraman ababereke bien sana, hama ndabaramutse abari indani batubwire ingene vyari bimeze. Reka mpere ngawe, ngira twabonanye. Yes, I. Fresh, wewe? Safi. Akazina ni? Navuke Evariste. Uvuye indani? Yego. Harameze gute? Ameze neza, abagenzi baramerewe neza. Abo bukene bwateye nibo barira ati: "Rabe mugenze neza kuza kudutemberera, Imana ibahezagire." Abo twashoboye kuvugana twavuganye nk'ivyo, abandi bakubwire mu karere baba bagiyemwo. Ya, reka turamutse n'abatari kumwe nawe. Umeze fresh? Meze neza. Akazina ni? Eric Nkuru Nziza, benshi banzi kwa Kinyonga, jina la Kinyonga maarufu. Jina la Kinyonga, kwa Kinyonga nini? Sijui ni kwa sababu gani tu, ni jina maarufu. Ya, nawe waruvuye indani? Nahatembere bidasanzwe. Mwari bangahe mbe haje indani? Uko biri kose nibaza twashika nka bane canke batanu gutyo. Ngira ni nk'aba nyene bari imbere. Barashobora kuba bataye, twari batanu, twari. Nawe Cartoon, umeze neza? Ego, je ni sawa kweri, ndashimira Uhoraho. Uyu we cameraman umubereke neza, ngira baramuzi. Ku bikorwa vyabaye uno munsi. No kuri je ndashima, mbere ndiko ndaruhuka gatoyi bivanye naho tuvuye muri prison centrale ya Gitega. Gusangira vyagenze neza? Twasangije abantu neza, baryohewe, batamvye n'abaririmba intimba abanyororo n'abahaye message. No kuri bagiye bahezagiwe. Vyoba vyiza cane gose abantu bagiye barakurikira ibikorwa nk'ibiya kugira ngo bibateze imbere. Abandi ngahangira tukaba twaramukanije, reka turamutse aba babiri nabo. Uyu wewe ngira mubona asanzwe no muri arimo muri Amicale des Musiciens, nivyo nimba ntihenze? Ego, nivyo, nije sanze ndi secrétaire Amicale des Musiciens, ariko gushika ngaha muri kino gikorwa, nashitse muri kino gikorwa nk'umuririmbyi w'Umurundi kuko Gusa na Amicale ndibaza wayiserukiye. Na Amicale nayiserukiye, ariko kubwo gukora kino gikorwa na cane cane nisunze kubwo umunyamuziki no guhimbaza umunsi mukuru w'abarasta. Gusa na Amicale ngira niyo yakurungitse? Amicale jewe siyo yandungitse, ariko jewe na Gusa waje nk'umwe muri bo, ngira uruhusha ruba ruhari, rumeze neza. Ego, ni ibintu bimeze neza. Twese twabishimye. Reka turamutse undi murasta, tumeze neza nawe? Yes, I am just okay, man. Meze fresh kweli. Mama, reka tubaze wewe, indani vyari bimeze gute? Abatashoboye gushikayo kugira mubaho umuco kuvyo mwagiye gutanga. Indani, kiretse ko hari bijya vy'umunyororo nyene, mu bisanzwe nabonye umenga bimeze neza kabisa, ko agafashanyo dufise twakabahaye bamwe nk'abahabaye, nka twe twanahafungiwe, twiyunganganije mu bisanzwe bishoboka. Mu bisanzwe tuvuyeyo batidoga, ubona tuvuyeyo mbere batanashaka ko tunava, kubera ikiganiro twagiriraniye cari kimeze neza, bashimye, baryohewe, babonye ko nubwo bafunzwe bagifise ababakunda, bagifise ababiyumvira. Ya, mbega Cartoon, iki cyumviro cyo kuza ngaha cavuye hehe kugira mushike ngaha namwe nk'abarasta? Iki si bishasha, byatanguye kuva kera, kuva aho twava muri prison, kuva muri 2005. Nta kintu nkunda gukora nk'ikiya iyo iminsi yose ku mwaka, rimwe ku mwaka. Ntaje mu kuraba abanyororo, jewe nja kuraba abagwayi mu bitaro. Jewe niyo novuga ko arico c'icumi ciwanje nama natanze buri mwaka. Reka mbaze ubu nawe, nk'uri muri Amicale des Musiciens, we nawe iki cyumviro kugira kize barakubwiye mwazananye? Mbega ni bande babafashe mugongo? Vyagenze gute? Mwaje mwege nyene mbona ngaha, canke hari abantu bashyizemo ukuboko nabo kugira ibintu bigende neza? Ego, murakoze kumpa ijambo. Nko kugira dutunganye kino gikorwa, twebwe ubwa mbere muri Amicale twari twaciyumviriye. Tumaze kuciyumvira, turagikora. Mu nyuma hacaboneka Cartoon, aza avuga Rasta in Action, azana igikorwa gisa nico twariko turakora. Niyo mpamvu nk'uwo mvuye muri Amicale kandi mbona ko ari vyiza, ndetse n'abandi babona ko ari vyiza kuza gushigikira Amerike. Ni igikorwa twari dusanzwe turi kumwe, ko bavuga ngo abagabo barara kubiri bakarota kumwe. Ni igikorwa kimwe, ni umuziki w'u Burundi turiko turubaka. Kandi n'ibintu byagenze neza kandi bimeze neza. Turiko turabandanya nkuko tuvuye ngaha muri prison, nkuko bari babiteguye, yuko twari dusanzwe twiteze yuko bibera kuri terrain basket, ariko habaye modification yatumye duca tuja ku Ngoma Bar. Dushobora kuva ngaha rero duca tuza kubandanyiriza ibirori. Ya, turabona urafise n'ifoto icafyeko Rasta. Mbega iyo foto niyo mwari mutwaye indani, canke isohotse gute, mwayigarukanye, bigenze gute? Iyi foto niyo indani, bivanye n'ukuntu nifasha. Niyo mwari mutwaye, niyo babahaye, vyagenze gute? Baduhaye iyi foto, niyo baduhaye nk'i cadeau baduhaye, dushobora kuza kwereka abandi muri amicale, abandi banyamugi. Uti? Iyo yabonetse ku mujama twari ko turayaga, atubwira ati: "Natwe ino murabona turacara abarasta, ahubwo akira akantu ugenda usohoye hanze babone ko muvuye muri quartier rasta." Ati: "Namwe mugende mubandanye mubigisha nyene urukundo rw'amahoro n'iterambere." Ya, mbe hajya mugiye gufasha, mwagiye gufasha Rasta canke mwagiye gufasha bose? Ni bose, kubera bariyo bose ni nk'abarasta bose. Ya, nawe hajya nk'utazi ijambo Rasta gisiguriye? Ijambo rasta bivana n'umuntu ukuntu aba ashaka kurisigura. Nko mu Kirundi, umuntu w'umurasta je nosigura ko ari umuntu afise urukundo mu mutima wiwe. Ya, intego yanyu yo kuza ngahaye nk'abarastamani, wowe nawe kuri Rasta wowe ni iki? Yabisiguye nk'uko iyo? Rasta je nogisigura nk'uko aba ari umuntu afise umutima w'urukundo, ashobora gufasha bagenzi we bari mu ngorane, canke akaryoherwana n'abagenzi we ko umunsi bashyitse ari mwiza, nk'uko intumbero Bamare yari yarabivuze nyene ko ari. Yo, reka tubaze ikibazo kimwe uyu uye, hama ibindi ngira baratubwira hanyuma. Mbe ko muvuye gufasha aba, nta bindi bikurikira mu nyuma, bigenda gute? Ibikurikira, nibaza ko duca tubandaniza ku ngoma, aho ibirori nyamukuru biza kubandaniriza, aho tuza kwidagadura, dusubiza ikirenge mu cyo Bob Marley yari yaragezemo, twidagadure, dutambe, abanyagihugu baryoherwe. Bajya Bob Marley yabasigiye iragiri? Iragi yadusigiye ni urukundo, ni ukwitanda, urukundo mu bantu, gukunda ibikorwa, kubona ko ikikubabaje ico wanka na mugenzi wawe ico wanka arico yanka. Cartoon, hazi imyaka ingahe basigiye iryo ragi Bob Marley? Imyaka ari myinshi cyane rwose, imyaka uno munsi iri kuraba 40. Ego, tubuze umunsi umuririmbyi adasanzwe Bob Marley, umuririmbyi abantu benshi bakunda mbere. Tukaba tugiriye ko dusaba mbere na leta y'u Burundi yuko bibaye ngombwa yoraba ico yokora kugira ngo uyu munsi wubahirizwe n'amategeko. Ego, bibaye ngombwa batange n'agakonje nk'uko n'indi minsi yose bama babigenjeje. Iminsi mikuru ni myinshi, n'uno munsi rero vyoba vyiza nka twe baduhaye ayo mateka, vyoba ari vyiza cyane rwose. Kuno munsi ubona ni ku munsi w'ibikorwa, bisaba yuko dukora ku mugoroba kandi twari gukora ku murango kubera abantu bose bari ku kazi. Twasaba rero yuko iyindi myaka, iyindi minsi nk'iyi, natwe bo tubohora uwo munsi 11 mai ikemegwa nk'indi minsi mikuru yose. Murakoze. Ya, reka tugusaba akantu kamwe, ko wari uza kubona kuri kamera za Sunny Stars TV akuze isura atakuze akajwi, udukorere mu muhogo kamwe mu karirimbo kawe kuba karamenyekanye cyane, hama tubandanye. Indirimbo yamenyekanye n'intimba. Sunny Side.